Sawuqala ke ngokuthi utriangle ABC. So siyabona ke kwimfanekiso wethu ukuba ubude buka-AB bulingana nobude buka-AC. So singatsho ke uba uline segment AB ulingana noline segment AC. Ithetha ukuthi ke amacala amabini ale triangle ayalingana nqwa. Ingatsho ke uba lena yi-isosceles triangle. Eli ke ligama lale triangle ekwathi kwavunyelwana uba mayibizwe ngalo xa inamacala amabini. So ithetha ukuthi nje uba amacala amabini ayalingana. So into endifuna uyenza ke kulena ividiyo okanye kulona umfanekiso kuba ndibonise ukuba ezi angles ezimbini okanye ekubizwa ngokuba zii-base angles ezithe nca kula macala wethu alinganayo ziyalingana. So ndizama ukubonisa loo nto ke, ndifuna ukubonisa uba ziyafana okanye zilingana nqwa. So ndifuna ukubonisa uba u-angle ABC ulingana okanye congruent to u-angle okanye ku-angle ACB. So into endizama uyitsho ke yi-isosceles triangle ke lena ize ibe namacala amabini alinganayo. Mna ngoku into endifuna uyibonisa kukuba ii-angles zakho ezimbini ziyalingana. So ke zibizwa ngokuba ngamanye amaxesha zii-base angle kuba kaloku uzokhumbula u-base uthetha ukuthi umphantsi. So uyazibona ke uba ziphantsi nazo ezi angle ezimbini esizama ukuzibonisa apha. So sizama ukwenza loo nto ke. Masike sijonge ukuba singayenza njani. Uzukhumbule ke uba asinikwanga nkcazelo ithe xhaxhe ke apha, kodwa into esiyaziyo ukuba eza layini ezimbini ziyafana. So into esingaqala kuyo ke kukuba sizame ufumana ii-triangles ezimbini ngale nkcazelo esiyifumene apha, sibone ke uba mhlawumbi singavumelana ngento ethile na. Into yokuqala ke esinoyenza ke, singenza into ukuthi sizenze zibe zii-triangle ezimbini okanye oonxantathu amabini. Masike siphinde sibeke enye ipointi ke apha esinoyibiza ngokuba ngu-D. Masithi u-D yi-midpoint ka-B and C. Ithetha ukuthi ukusuka ku-B uya ku-D kuzolingana nqwa nosuka ku-D ukuya ku-C. Izolingana nokuya kubani? Ku-DC. Oyithetha ukuthi ke ezi point ezimbini yintoni? Kulapho sifumana khona i-point, i-midpoint yethu. Singahlisa kumgca ke osuka ku-A uyotsho ku-D ukuze senze omnye umgca obizwa ngokuba ngu-AD. Ze ngolo hlobo ke uzoqaphela uba sinazo ii-triangles zethu engu-ABD netriangle yethu engu-ACD, ze elaa cala belingana nelaa cala, nala macala abelingana neli cala. Khumbule ukuba sohlulelana ngeli cala elapha esiphakathini. So siyayazi uba utriangle ABD unecala elingu-AD, uze notriangle ACD abe necala elingu-AD. So siyayazi ke uba utriangle ABD ucongruent okanye ufana nqwa notriangle ACD. Siyazelaphi ke le nto? Siyazi ngo-side, side, side triangle. So siyazi ngo-side, side, side triangle kuba kaloku onke la macala ngokokuboniswa kwayo ngale mikrwelo ukuba acongruent. Uzukhumbule ke uba nee-angles nazo singatsho uba nazo zicongruent okanye ziyafana kuba kaloku i-angle ka-ABC ingangu-ACD, u-angle ABD ulingana no-angle ACD. So singatsho ke uba i-triangle, ndizama ukuthi u-angle ABC ucongruent ku-angle ACD. Into ke endizama uyibonisa ke apha kukuba la macala amabini acongruent okanye ayafana, ze nee-base angles zazo nazo zibe congruent. Masike sicinge ngolunye uhlobo ke. Masithi ke ii-base angles zethu. Zii-congruent okanye ziyafana. Singatsho uba nale milenze mibini apha nayo ikwa-congruent, le ikrwele imigca eminye ke. So mandike ndizobe enye i-triangle, ndizozama ukucacisa le nto endifuna ukuchazela yona. Masithe sine-triangle elolu hlobo. Ndiyabona imigca yam ayikho straight kakuhle, kodwa ke ndizawuzama usebenza wena kuloo nto ngexesha lam. Masithi sino-A, ze apha sibe no-B, ze lena ndiyibize u-C. Masiqale ke ngokuba u-angle ABC ulingana no-angle ACB. So ithetha ukuthi zinolinganiso olufanayo. Into esizama uyibonisa ke kuba sichaze okanye siprove ngelasemzini. So uzukhumbule ke kule yokuqala i-triangle besisithi la macala amabini ayalingana, ze ke ngoku nee-base zawo zilingane, ii-base angles. Apha sibona uba ii-base angles zethu ziyafana, ngoku sifuna ukubonisa ke ngokuba namacala ayafana, okanye usegment okanye umgca ongu-AC ulingana nomgca ongu-AB, okanye ubude buka-AC bulingana nobude buka-AB. So uzuqaphele ukuba senza into ekokufana ngale migca mibini. Uzukhumbule ke uba into esiyaziyo yeyoba mhlawumbi ii-congruency theorem zethu okanye ke uqikelelo oluye lube khona xa sijonge i-congruence sithetha ukuthini. Singaphinda ke nalapha mhlawumbi sibeke i-midpoint engu-D ephakathi ko-B no-C, ze loo point siyonyuse iyotsho ku-A. Xa ujonga u-BC esi straight line, ithetha ukuthi le point izawuba sesiphakathini kuka-A no-C, kuba kaloku ii-angle zethu ziyalingana. Singatsho ke kuba ikwanje and kwaye yenza u-90 degrees, kuba kaloku i-perpendicular okanye yenza u-90 degrees xa idibana nalo mgca ongu-BC. Eyona nto ke ibangela uba siyinike ingqwalasela le nto yinto yokuba mandikhe ndizame uyibhala kwenye indawo. So into eyenzileyo, sakhe okanye siconstructhe ngelasemzini u-AD ukuze kaloku such that u-AD abe perpendicular okanye enze u-90 degrees no-BC. Ungakwazi ke uyenza le nto ngawo onke amaxesha, kodwa xa fa uyazi uba ngubani ii-angle zakho, uyazi uba amacala wakho alingana xa kutheni. Kwaye le uzukhumbule uba ibiyi-midpoint kaloku, okanye ibiyindlela emfutshane okanye umphakathi xa usuka ku-B usiya ku-C. So sine-angle ke ku-B, ze sibe ne-angle ku-D wethu, ze sibe necala ke phaa. Nalapha ke sine-angle ezimbini kwakunye necala esilisherishayo okanye esihlulelana ngalo. So uzokhumbula ukuba sino-angle, angle, side, no-angle, angle, side. Ungatsho ke ukuba utriangle ABD, utriangle ABD ucongruent okanye ulingana notriangle ACD, ACD. So siyazela phi ke le nto? Siyazela ngo-angle, angle, side kanye ngo-AAS. Ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi ezi triangle ezimbini xa zicongruent ithetha ukuthi yonke ke into elapha izawufana. So siyayazi uba u-AB uzofana no-AC, ze loo nto isichazele uba la macala amabini kuyanyanzeleka uba abe njani, abe congruent okanye afane. Ithetha ukuthi u-AB uzawuba congruent okanye uzawufana no-AC, kuba kaloku ezi zi-congruent. triangles. So sizamile ke ukuyibonisa yona nto besiyifuna kwaye sayifumana ngolu hlobo nathi besiyifuna ngalo, kuba kaloku phaa ekuqaleni besijonga ii-base angles, kodwa apha besesizazi ii-base angles kodwa sijonga amacala. Kule isosceles triangle, isosceles ke bendithe kuwe kaloku amacala amabini ayalingana. Kule triangle yesibini ke besijonga uba yi-isosceles nyhani leya okanye amacala amabini alingana nyhani na. Uzukhumbule ukuba siyenze loo nto ngokuthini? Ngokuqale sizobe okanye sibeke ipointi apho iphakathi no-BC kuba siyiqonda uba singakwazi ukwenza iitriangle ezimbini. Ekwenzeni kwethu loo nto ke sitsho sakwazi ke ngoku ukuba sifumane ezona zinto ezinintsi ebesizifundile kwiividiyo zethu ezidlulileyo. Ezi zinto ke esizifundileyo kwiividiyo zethu ezidlulileyo ithetha ukuthi singazifaka naphi na apho sifuna ukuzifaka khona ukuze zikwazi ukusinika inkcazelo ekwakufana nale endiyichaze apha.